Kalbo. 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 Binuaya. Tapali. Binerasyon. Binerasyon. Binigay kay Kalbo. Munilia. Tinatago ang bola. Binigay kay Earl. Kalbo. Shooter. Shooter yan. Kalbo. Long hair. Long hair. Kyrie. Oy, may screen pa. JB Gayoso. Jason, puta. Ako Bicol Party List. Puta yan yan. Ako Bicol Party List yan, puta. Uragon yan eh. Ninong niya yun, Ninong. Ninong niya. Pabangkin. Pabangkin. Mark Tuko. Venerasyon! Kapus! Earl, Kalbo. Rebound ni Jay. Baklaan. Binigay kay Kyrie Irving. Munilia. Munilia. Binuaya. Ay, foul. Foul na. Sa mukha, sapul sa mukha. Sapul sa mukha. Rosales. Pagising mo nga ng bola, Ray. Munilia. Bait yan si Munilia. Oh. Good guys yan. Oh. Good guys. Bakaw. Bakaw. N1. Oo, naka-counted. Galing ha, pare. Pang my day yun, pang my day. Original ba yan, sapatos mo? Taktimar. Papatagal na naman si... Boss B, naka-Calvin Klein na sa medyas, oh. Galing TJ Maxx sale. Bigyan nyo kay Fox. TJ Burlington, gamit na. Taktimar yan, pero libreng medyas yan eh. Munilia. Yes. Nag-aabang ng tira kay Earl. Kaya lang tatapos yan. Shooter yan eh. Kay Earl yan. Buhaya. Venerasyon, anong pasa? Venerasyon yan eh. Kawa kayo na group chat, pre. SMK. SK chat. Tama ang Kalbo. SK. Kaya yung mga nagpapalaro dito, SK. Samahang Kalbo. Paul. Lumapit pa sa bantay eh, no? Gusto may bantay eh. Last. 7. 6-7, 6-5. 6-5. Boss, dito. Basta pag mo ipapasa, yan! wala tira, Ano problema ko na? Dito man double team na ako eh. Gumagalaw. Ano yung binabanggit yung pasa kay boss? Pasa sa vocabulary ni boss yan. Oh, Munilia nakatakin pa ata. Oh. Tuko, nakaka. Huwag ka dyan, Boss B. Si Earl, tatapos yan si Earl. Tapusin Earl yan. Yan, ka. Sige, tira. Uy, crossover pa. Ano naman titira sa loob? Munilia. Boss B, libre. Wala, nakapamewang. Earl Calvo. SK. Boss B! Ayan! Patay kayo dyan! Aba! Kinilig kasi agad eh. Nakaalam kayo kamay eh. Kinilig agad eh. Agad na kasi yung celebration eh. Diretso kaso malakas. Dapat tumalikod siya. Paghawak ng bola, tumayo yung balahibo eh. Nakahit na agad eh. Tumayo yung balahibo. Celebrate agad eh. Goosebumps. Yung sana yung pinakamasaya nung kusumat mo. Rosales, sumuko. Lalapit na bantayan. Tatlo sila point guard eh. Tatlo eh. Dami. Buhaya ya. Ay, traveling. Foul daw. Rosales. Paklaan. Lumapit pa sa bantay. Nako. Paganda pa. Okay.